here with proof. He never ever went to prison. Check out the voice notes Bobrisky sent me when he was in an apartment, chilling like a villain. Hi, good morning. How are you? The place wey Bobrisky be no enter, he go come finally enter, my people. Breaking news, e don burst. Any person found guilty will be dealt with. My people, this one dey come from the Nigerian Bars of Association, all the law, the CEO, as in the head of the law. They say that they do deep investigation about this matter and say anybody wey frame them up, e dey find the guilty one, my people. I tell una yesterday say this matter, but na serious case. And una see this guy wey expose Bobrisky, this is a devil himself. Now, I no happy say Bobrisky don enter prison, but una see this kind friend. Hey, hey, hey. Una see this kind friend, eh? I just dey wonder the people wey this guy be their real friends. Wallahi. This kind person na the kind person wey be say everybody suppose run from. As in run. See as him dey tell Bobrisky, yeah, feel free. Feel free and talk to me, Bob. This one. And another question here be say, who him be to Bobrisky, wey Bobrisky dey send am almost naked picture? Una no see that cloth wey Bobrisky send am picture? Wey be say her boy even gas open, show his breast, show am. It is either two of them na gay. There is something wey make Bobrisky trust this guy. Are you getting it? There is something wey make Bobrisky trust this guy, wey be say this guy come knack am, because Bobrisky, for this case, Bobrisky go land into prison wey they go fit knack am 5 years, wallahi. And at that time, he go enter the real prison. This story, ba, is a very messy story. Una don see say Very Dark Man wey be say head, him think say he get strong head. You don come now, use am there, apologize to the Femi Falana, because you know say the case don comot for be careful. He must dey very serious. Anything wey him dey talk, he must make sure say, man, see the one wey I talk, see the one wey I talk. Me, you can agree with me. Say if say the matter no dey as strong as like that, Very Dark Man for no come out come address anything, because that one dey do like say you no dey fear. If I perish, I perish. But now you don come out use idea apologize to this Femi Falana. But that is to tell una say, man, the matter don dey serious. Una dey see as petition dey fall everywhere, rara rara, all corners. Bobrisky mouth don put am inside trouble. This world, ba, e get some secret wey e suppose die with. E get some secret. Everything no be to pepper body. Make I pepper them. Everything no be to pepper them. Bobrisky know say his greatest enemy na Very Dark Man, and Very Dark Man go prison, come out resemble skeleton. Bobrisky come out, coming out, looking like person wey from London come. His common sense for don tell am say Very Dark Man no dey happy with am. But of course, he come out, he don buy car, he don come and start with people wey give am, contribute money for am. Of which wey that thing come out, people still knack am. Why you go dey expose this kind thing? People give you money for prison, you suppose keep am secret. No be everything dey. You still come out, you just wan pepper Very Dark Man. Now, Bobrisky by himself don land himself. This one na big trouble na him land himself, my people, my people. Because from all indication, Bobrisky is going back to prison. Because now people don dey talk say people like Titi Julius wey sabi defend lies, wey sabi defend some kind people for her own personal reason. E don come out now dey talk say Bobrisky sabi make mouth. Say na making mouth na him dey make to pepper people. Everybody know say him go prison. Everybody know. Why must you do to pepper person? He wan make mouth, he wan lie. He dey mention a whole SAN. Una know the position of that Femi Falana for all this law court. Una know, na him wan come use him name dey play. Even in that playing something sef, they go still knack am inside prison, because the Bar Association na don talk say anybody wey they find guilty, say he will be dealt with mercilessly. My people, I don pity Bobrisky last life, because I know say where him dey now, him body go don tell am. He go don regret this him mouth wey no gree close. He go don regret am, because, I mean, how everything make I pepper, make I pepper them. This kind secret is suppose die with am, because, okay, see Bobrisky wey even come out, come talk say, men una disregard the lies wey they talk say I no go prison, I go prison, I no come up. That's not my voice note, my voice, that is AI. Oya, see am now, this Falz the bad guy don come analyze say true true na Bobrisky call am. Meaning say that one don even nullify the fact say, don even confirm the fact say that is Bobrisky's voice, my people. Na big wahala for Bobrisky. And wetin land am? Number one, I go say na trust. Trust, friends. Hey, omo. Number one, I go say na friends. He too trust that guy. See as this guy take like this, carry Bobrisky life and fame, mess am up, because at the end of this story, una go see say Bobrisky go suffer. Na me dey tell una. All those people wey he mention ba, they are not smiling because the matter ba, it is either e go chop those people, take them of their position, they go terminate them, they go sack them, or Bobrisky go pay with his own fame, with his own life, with his own money. Na like this fame, una don see person wey from up 70-story building fall for ground. If case is not taken, that one go be Bobrisky case. But one thing wey I dey sure be say Bobrisky is now going back to the real prison, Prison Break, my people. Mouth, mouth, the same thing wey I dey tell Davido dem first baby mama. Mouth. If you can control your mouth, you don solve 99.9 of your problem. No be everything suppose make am to social media. Una don see am now. No be everything. Make I pepper them, make I pepper, make I post, make I post, make I post, make Sophia chop premium disgrace. Make I pepper them, make I pepper them, make I pepper Chioma, make I then make Sophia dey chop premium disgrace. Now the same thing don happen to Bobrisky. As soon as Bobrisky come out to social media, he never stop to dey press neck. For what exactly? For what exactly? My people, my people, if you love Bobrisky, this na time to show am, to pray for am, because from all indication, Bobrisky is going to the real prison. And for that place, by all those people wey he mention, fit even tell the prisoners make they dey beat am every day. Because if case, yes, because if say, if the case is not being handled, all those high rank people wey Bobrisky, they fit sack them. They fit sack them. That is the implication wey dey there. And now this Femi Falana don come and talk say he never ever ever call Bobrisky. Say him and Bobrisky no even speak to my people. So if say that is the case, say him and Bobrisky no speak, Bobrisky come dey make video call, come dey talk say him and just because he wan carry shoulder up as in I get connection. Two things dey involved. I go even rather make e be say, I no know. You no even fit talk say, like as Kuti Julius talk am say, una know Bobrisky now, he just wan show off. He just wan let people know say he get class. They even talk say Kuti Julius don even dey talk now say even the house wey Bobrisky dey showcase say he get, no be house, na audio. He just want to dey do content, use am dey make money. And that is why I tell una also, social media is not a place to copy people. Make we rank shoulder. This is where Sophia dey do. Make we rank shoulder. Make we pepper them. It's not for social media. Okay, now let's even imagine say wetin Kuti Julius talk na true. Meanwhile, this house wey Bobrisky dey showcase, you don build one for Lekki 2, you don build one for Lekki 3. Every year Bobrisky dey open house. Meanwhile now, story don carry am say na lie. Say na audio house. E just wan use am create content, make people dey hype am, make people like Very Dark Man dey vex. Now e don come out. No be just last week na Bobrisky say him buy G-Wagon 2024. Una know how much wey dey there? G-Wagon 2024. If case, if you go look am, if you see be say na lie, na audio, make I post, make I pepper, make I post, make I pepper, na im don ruin Bobrisky career. So my people, my people, the Nigerian Bar Association, they don talk or they don release press say deep investigation is going on. Say anybody wey find guilty, say will be dealt with mercilessly. If you love your Bob, make una dey pray for am, because for this time ba, him body go tell am. Na update I carry come from una. I pity am o, I no go lie for am, because I know say him mouth now, e end up put am for trouble. But una see this him friend, this kind person. Una see this kind person. Of course, they dey everywhere. This type of person wey expose Bobrisky now dey everywhere. They go dey give you this kind reason to trust them, to rely on them, to believe them. But low key, they are envious of you. See as a whole person wey you confide with come out with him full chest dey talk say, yes, so I purposely want to disgrace Bobrisky. Meanwhile, first of all, you don make Bobrisky buy his trust. Say, Bob, calm down, na we now. Just feel free, tell me everything. Bob no know say dey record am. You go dey trust human being. You go dey trust. This one na example. This one na lesson to all of una wey get friend. There is nothing like bestie for this world again. No, na there is nothing. No, dey that person wey dey call bestie aunty, dey look am with left eye, dey look am. There is not that your bestie sef dey envy you. That small phone wey you hold for hand, e dey pepper am say your own cost pass for am. See wetin friend and trust do Bobrisky, my people, my people. This world ba, e too wicked. I don talk my, because my own be say all the people wey dey close to this guy, all of them suppose discard am. This kind person, for whatsoever reason, should not be kept close as a friend. Shalom, my people. I no know wetin una gats talk o. The comment section dey open, make you talk your own as e take be you. Subscribe to my channel, guys. If you like wetin I dey do, support my channel with super thanks and super chat. Na like this I go leave una, my people. I go see una again for my next video.